Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan membagikan cara untuk upgrade SSD di semua jenis laptop ya. Nah, kali ini saya akan upgrade SSD di laptop Lenovo. Dan langsung aja kita bongkar laptopnya. Untuk sekedar informasi, karena laptop Lenovo ini tidak ada slot untuk SSD NVMe ataupun SSD M2. Jadi nanti kita upgrade-nya dengan cara replace, yaitu dimana slot yang awalnya diisi dengan hard disk nanti kita akan replace dengan SSD SATA. Tapi nanti kita akan jadikan dual, yaitu dimana nanti kita akan pakai SSD untuk sebagai sistemnya, dan hard disknya nanti kita akan masukkan ke caddy, bisa menjadi tempat penyimpanan datanya. Nah, ini langsung aja kita buka dulu laptopnya, pelan-pelan, hati-hati. Biasanya untuk laptop-laptop yang belum ada slot NVMe itu laptop keluaran lumayan lama ya, di bawah 2018 lah, 2019 itu. Dan biasanya dengan seri-seri laptop yang dengan spek-spek yang biasa ya, yang low end, bukan spek yang gaming ya. Oke, ini udah kebuka. Kita coba lepas soketnya. Ternyata agak susah ya teman-teman lepasnya ini, soalnya sangat masih presisi banget. Langsung kita lepas aja baterainya biar mudah kita melepas soketnya. Kita lepas baut-bautnya. Ingat selalu bedakan antara baut yang di luar sama baut yang di dalam. Oke, ini kita cabut. Udah bisa. Langsung aja nanti kita ambil SSD-nya. Untuk informasi, ini SSD-nya pakai yang 256 GB ya. Nanti kita hanya jadikan sistem aja. Ini mereknya RX 7, cukup terjangkau harganya daripada merek-merek yang lain, dan untuk kualitasnya lumayan juga. Langsung kita lepas disknya, lepas juga covernya itu. Langsung kita pasang ke SSD. Nah, ini kita pasang ke SSD-nya. Jangan sampai terbalik ya teman-teman covernya. Ini saya covernya masangnya terbalik. Nah, kita lepas lagi, kita pasang covernya lagi. Nah, ini saya terbalik, saya lepas lagi ini covernya, terus kita pasang lagi ini. Kalian nggak usah terburu-buru ya, santai aja, nggak usah terburu-buru biar hasilnya bisa maksimal. Oke, kalau udah terpasang, langsung kita pasang ke slot di mainboardnya. Oke, mantap, udah terpasang. Tinggal kita pasang baterainya tadi ya, yang kita lepas ya. Nah, ini kita pasang baterainya dulu.
masukkan soketnya. Habis itu kita baut lagi, jangan sampai tertukar ya bautnya, karena biasanya baut yang di sekitar baterai ini ukurannya dia itu lebih kecil dan lebih pendek, beda sama baut yang buat cover tadi ya, yang kita lepas di awal tadi. Kita pasang kembali bautnya semuanya. Nah, ini udah kepasang ya baterainya. Oke, setelah itu kita pasang harddisknya pada HDD-KD. Jadi nanti biar ada 2 drive ya, yang SSD-nya nanti bisa kita jadikan sistem aja, terus nanti yang harddisknya bawaan tadi kita masukkan ke KD dan bisa kita jadikan tempat menyimpan data-data kita. Jadi lebih lebih banyak ya kapasitasnya, dan tentunya performa dari laptop tadi akan lebih cepat ya, soalnya kita sistemnya udah langsung pakai SSD, nggak pakai harddisk lagi. Nah, kita pasang baut-bautnya dulu pelan-pelan aja. Ada 4 baut. Nah, ini usahakan pasang semua ya biar kencang, nggak goyang-goyang. Cara-cara ini bisa kalian terapkan ya pada laptop-laptop yang masih ada DVD-nya. Tapi biasanya untuk keluaran laptop-laptop yang baru-baru sekarang ini udah nggak pakai DVD lagi ya, karena udah jarang sekali DVD dipakai untuk saat ini. Dan biasanya laptop-laptop yang baru sekarang udah menyediakan port NVMe, jadi lebih enak untuk upgrade-nya. Nah, ini udah terpasang ya di DVD-nya. Jangan lupa baut kancingannya yang di DVD tadi dipindah ke DVD KD. Oke, setelah semua terpasang, lanjut kita pasang kembali covernya tadi ya. Oh iya, ingat ya teman-teman, ini kan SSD-nya kita jadikan untuk sistem ya, untuk di drive C itu untuk sistem aja. Berarti kalian setelah terpasang SSD-nya ini, kalian harus wajib install ulang dari awal lagi, karena di SSD-nya tadi masih kosong, belum ada Windows-nya. Karena yang bawaannya tadi Windows-nya ada di harddisk. Nah, maka dari itu nanti kalian wajib install ulang lagi Windows-nya di SSD. Nah, untuk Windows yang di harddisk tadi bisa kalian nanti hapus aja, biar ruang penyimpanan di harddisknya semakin banyak ya, makin lega. Nah, ini udah pemasangan bautnya, kita kembalikan lagi pemasangan bautnya. Kita ngencenginnya standar aja, maksudnya nggak usah terlalu kencang banget, nanti malah bisa tembus ya itu, soalnya casingnya tipis juga ini.
Kita pasang baut semuanya, pasang, lanjut. Setelah bautnya semua terpasang, kita pasang DVD caddy-nya tadi. Nah, sebenarnya ini biar rapi di DVD caddy tadi, nah bisa kita ambilkan penutup yang di DVD bawaan tadi, tapi ini saya tidak maaf, saya lupa nggak videoin, jadi ini video seadanya dulu. Nah, setelah itu kita coba ini ya, rapatkan semua dulu ya, pastikan casingnya rapat semua. Setelah casingnya rapat semua, ini kita coba hidupkan ya teman-teman. Coba kita hidupkan. Nah, alhamdulillah ini bisa hidup. Nah, setelah itu tentunya kan ini masih kosong ya, nggak ada Windowsnya. Lanjut kita install ulang. Nah, ini udah masuk ke proses install ulang Windowsnya. Oke, seperti itu ya. Jadi setelah kalian upgrade SSD, kalian harus install ulang sistemnya ke SSD tadi yang kita pasang tadi, karena yang kita pasang adalah belum ada Windowsnya. Nanti next video kita insya Allah akan buatkan gimana sih cara buat bootable Windows pada flash disk. Oke, seperti itu ya teman-teman, semoga bermanfaat video kali ini. Apabila ada kritik dan saran, silahkan komen di bawah. Terima kasih banyak. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum.